Re boetse re leboha Ntate Modimo monga bophelo ho re fa monyetla ona wa hore re eme sebakeng sena, tafoleng ena ya mora wa hae Jesu Kriste, tafole ya mohau, tafole ya selekane, tafole ya lerato, tafole ya pholo le phodiso, tafole ya phepo, tafole ya lerato. Jwalo ka mehla bana beso, re tla kgantsha lebone lena, re le kgantshetsa batho bohle ba iteletse mosebetsi wa Ntate Modimo, re le kgantshetsa batho bohle bao e reng la hao le thata ba se ke ba kgutlela morao, batho bohle bao e reng ha Modimo a ba bitsitse hore ba etse mosebetsi, le ha metswalle ya bona basebetsi mmoho bao ba leng haufi le bona ba ba furalla, ba ba tlohela, empe ebe bona ba ntse ba tswela pele ka mosebetsi o Ntate Modimo a ba fileng bona. Re utlwile molaetseng o molemo Morena Jesu a kgalemela Petrose, mme a mo bitsa ka lebitso lena la hore tloha ho nna Satane. Bana beso, ha re di Satane, re entswe re le batho ba lokileng ba Modimo, empa re a tseba hore bophelong bona ho na le batho ba iphethotseng bo Satane maphelong a rona. Morena Jesu o bolella Petrose pepeneneng hore ho yena tloha ho nna Satane. Le rona ha re fumana dikgwetlo tse re tlosang ho Morena Jesu, tse re tlosang dinthong tsa Ntate Modimo, re lokela hore re tobe bao ba ratang hore kgelosa, re re ho bona ka lebitso la Morena Jesu Kriste, tloha ho nna. Ka lebitso la moya o halalelang, matla a moya o halalelang, tloha ho nna. Bana beso, Morena Jesu hape ha re bala ho ya pele hore ho bohle, batho bohle ba nswabelang, le nna ke tla ba swabela pela sefahleho sa Modimo. Le nna ke tla ba swabela ha re le haufi le Modimo, hobane ba nswabela ha ba batle ho ipona ba le haufi le nna, kapo ha ba batle ho ikana ka nna. Bana beso, bohle ba rona re lesedi, mme ha ra tshwanela hore re swabele Morena Jesu. Ho etsa jwalo ha rona ho tla re isa lefifing, kapo ho tla isa batho ba bang lefifing. Ka hona ka lesedi lena, ha re emeng tumelong, ha re emeng botshepehing, ka lesedi lena ha re bolelleng batho ka Morena Jesu eo e leng lesedi la rona. Ha re bolelleng batho hore Morena Jesu ke yena monga bophelo, mme o tla baballa maphelo a rona. Morena o teng mona, moya wa hae o ka ho rona. Phahamisang dipelo tsa lona, re di phahamisetsa ho Morena. A re lebohe Morena Modimo wa rona, wa tshwanela ho mo leboha le ho mo rorisa. Re o etsetsa diteboho le thoriso, Modimo ya matla hohle, ka mora wa hao ya ratwang, Jesu Kriste molopolli le mophudusi wa rona. Ke lentswe la hao le phelang, eo ka yena o hlodileng dintho tsohle. Ka matla moya o halalelang, a nka nama ho Maria moferekgo, mme a ba le kabelo bothong ba rona. O ile a phela mme a shwa jwalo ka e mong wa rona, hore boelanya le wena Modimo le Ntate wa bohle. Phethahatsong ya thato ya hao, a otlolla matsoho a hae, a utlwa bohloko, ho lokolla bao ba beileng tshepo ya bona ho wena. Ka mokgwa oo a o hapella batho ba halalelang.
o ile a ikgethela ho mamella maswabi le mesarelo ya rona, mme a nehelana ka bophelo ba hae sefapanong e le hore a tle a kgaole mahlahlela a e mobe, mme a leleke lefifi la sebe le lefu. Ka tsuo ya hae o re tlisa leseding la boteng ba hao, mme jwale hammoho le tsohle tse hlodilweng re phahamisa mantswe ya rona ho phatlalatsa kganya ya lebitso la hao. Wa halalela, wa halalela, wa halalela. Morena Modimo wa bonata, lehodimo le lefatshe di tletse kganya ya hao. Hosanna mahodimong. Ho bokwe ya tlang ka lebitso la Morena. Hosanna mahodimong. Modimo ya halalelanya mohau, amohela thoriso ya rona ka mora wa hao mopholosi wa rona Jesu Kriste, eo ka bosiu bo a ileng a nehelanwa hore a utlwe bohloko le ho shwa, a ileng a nka bohobe mme a o leboha a ntse a re, nkang mme le je, hona ke mmele wa ka o abelwang lona. Ka mokgwa o tshwanang a nka senwelo a ntse a re, hona ke madi a ka a tshollelwang lona, ha le etsa hona le ho etsa kgopotsong ya ka. Jwale re phatlalatsa sephiri sa tumelo. Kreste o shwele, Kreste o tsohile, Kreste o tla boela a etla. Ka baka lena ha re hopola lefu le tsuo ya hae, re hlahisa ka pele ho wena bohobe bona le senwelo sena, re ntse re leboha hore o re entse ba tshwanelang ho hema pela hao le ho sebeletsa. Re o kopa ho romela moya wa hao o halalelang hodima nyehelo ya kereke ya hao e halalelang. Phutha mmoho bohle ba abelanang diphiring tsena tse halalelang, o ba tlatse ka moya o halalelang, mme o tiise tumelo ya bona nneteng, e le hore rona hammoho re ke re o rorise, mme re o nehe kganya ka mohlanka wa hao Jesu Kriste. Kganya yohle le tlotla ke ya hao, Ntate le Mora mmoho le moya o halalelang, kerekeng e halalelang, jwale le ka mehla. Amen. E re ka Kriste a re rutile, re beta pelo re a rapela, Ntata rona ya mahodimo, lebitso la hao le halaletswe, mmuso wa hao a otle, thato ya hao e etswe lefatsheng jwalo ka e etswa lehodimong. O re fe kajeno bohobe ba rona ba tsatsi le leng le le leng, o re tshwarele dibe tsa rona jwalo ka re tshwarela ba re sitelwang, o se ke wa re isa tekong, empe o re lwele bobeng, hobane mmuso ke wa hao le matla le kganya jwale le ka hosane kae. Amen. Bohobe bo re bo mathang, na haso abelana mele wa Kriste na, rona bao re leng bangata re mmele o le mong, hobane re ngwatha bohobe bo le bong. Bana beso ba ratehang, ha re tla atamela hore re fetwe ke monga tafole ena, Morena Jesu. Ha re hopoleng bana beso hore re bileditswe ho sebetsa ka nako nngwe mosebetsi o boima, mme bao ba lokelang hore ba re thuse ba tla re nyahlatsa jwale ka ha ba ile ba nyahlatsa Morena Jesu
ba presida, baholo, bangodi ba siya Morena Jesu. Empa nna le wena re na le Morena Jesu, mme a keke a re siya. Morena Jesu e ileng a sheba Petrose a mo bolella nnete. Nna le wena re lokela hore re bue nnete ka matla ao re a fuwang ke Morena Jesu. Re sa tshabe bana beso hore re bua nnete ho mang kapa mang. Ha re hopoleng bana beso hore ha re leka ho baballa maphelo a rona, re sa thuse kapa ho sebeletsa Modimo ka maphelo a rona, re tshwana le bao ba seng ba lahlehetswe ke maphelo a bona. Ha re hopoleng bana beso hore ha re swabela Morena Jesu, le yena o re o tla re swabela. Ha lokela hore a re hlahise ho Modimo Ntate wa hao. Ka hona he, ha re atameleng mme mmoho re amohele mmele le madi a Morena wa rona Jesu Kriste ao re a nehetsweng, re iphepeng ka yena dipelong tsa rona ka tumelo le ka teboho. Mmele wa Kriste. Amen. Ba sebetsang ka botshepehi pitsong ya bona, mmele wa Kriste. Amen. Ba bolela nnete maemong afe kapa afe ka lebitso la Morena Jesu, mmele wa Kriste. Amen. Ba sebeletsang Morena Jesu, maphelo a lona a bolokehile, mmele wa Kriste. Amen. Madi a Kriste. Amen. Re tla bolela mmoho kominyono ya semoya. Moya wa Kriste o nkgalaletse, mmele wa Kriste o mpoloke, madi a Kriste a ntjhafatse, metsi a tswang lehlakoreng la Kriste a ntlhatswe, mahloko a Kriste a ntise. Jesu ya molemo o nkutlwe, o mpate maqebeng a hao, o se ke wa ntlohela hore ke kgaohane le wena. O ntshireletse ho sera se lonya, o mpitse ka nako ya ho shwa haka, o ntaele hore ke tle ho wena, ke tle ke o rorise hammoho le bahalaledi ba hao, ka o sa eng kae le ka o sa eng kae. Amen. A re lebohe Morena hobane Morena o molemo, mohau wa Modimo o hlola ka o sa feleng. Ntate ya matla ohle, re inehela ho wena ho ba sehlabelo se phelang ka Jesu Kriste Morena wa rona. Re romele lefatsheng ka matla moya o halalelang, ho phelela le ho sebeletsa kwetliso le kganya ya hao. Kgotso ya Modimo e fetang kutlwisiso yohle e boloke dipelo le mehopolo ya rona tsebong le leratong la Modimo le la mora wa hae Jesu Kriste Morena wa rona. Metlhonolofatso ya Modimo ya matla ohle, Ntate le mora le moya o halalelang, e phele ka hare ho dipelo tsa rona, e phele ka hare ho malapa a rona, e phele metseng le metsaneng ya rona, e phele dikolong le dipetleleng tsa rona, e phele mesebetsing ya rona, e phele ka hare ho naha ya rona ya Afrika Borwa, e be e phele le ka hare ho mopuo wohle wa Modimo lefatshe ka bophara, ho tloha jwale le ka mehla yohle. Amen.
a re dule malapeng, re ye mesebetsing, re ntse re phedisana ka kgotso, re ratana, mme re sebeletsana. A re pheleng, re yeng ka kgotso, re rata le ho sebeletsa morena ka lebitso la Kriste. Amen.